Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Habib Betawi dimanapun Anda berada. Masih dalam konten Betawi Punya Cerita. Satu hari Nyak Rodie kurang enak awak badannya. Dia paksa-paksain mau ke pasar. Dicegat ame Kong Sanip. "Rodie, lu jangan ke pasar. Lu lagi kurang sehat, biar gua aja yang ke pasar." "Baik," katanya Rodie. "Abang lupa gak kalau ke pasar?" "Oh enggak, tenang aja. Lo jangan masalin masalah gue lupa. Tapi kalau lo buat lo gue cinta, gak bakal lupa." "Baik, kalau abang gak lupa, abang beli tahu, tempe, sayur asem, teri, ame terasi. Ingat bang?" "Ingat," kata Kong Sanip. Kong Sanip keluar dari pintu, buru-buru dicatat oleh Kong Sanip. Maklum takut dia lupa. Gengsi depannya Rodie, di belakang pintu dia catat. Udah dicatat semuanya, dia ambil sepeda ontelnya, digenjot sekencengnya ke pasar. Tuh sepeda ontel peninggalan babenya zaman Belanda. Sampai di pasar dibuka catatannya, dibeli tuh tahu, tempe, sayur asem, dan segalanya yang dicatatan tadi. Selesai belanjaan, dia pulang. Sampai rumah, keringetan luar biasa, dia ketemu Nyak Rodie, dia teriak, "Lihat Rodie, gua kagak lupa kan, lu lihat bungkusan yang gua beli semuanya, kagak ada yang lupa." Nyak Rodie buka tuh bungkusan, bener, Kong Sanip nggak ada yang lupa, tumben. "Tapi bang, ngomong-ngomong, kok abang keringetan, ngos-ngosan? Abang jalan kaki?" "Iya jalan kaki." "Ya Allah, sepeda gue lupa ketinggalan di pasar." Yang punya cerita-cerita lucu, kirim aja di komentar. Yang bagus, nanti aneh buat lakon ceritanya. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Jangan lupa subrek, subrek, subrek.